Mae'n draddodiad sy'n deillio o Gristnogaeth i fita cig oen adeg y Pasg, ond ddiweddar mae ffasiwn ydi newid ryw chydig a mwy o alw am gig dafad. Dros yr wythnosau dwytha, Mart y Trallwng y fan hyn, mae prisiau Defaid Lladd wedi pegynnu ar 260 pint y pen, sy'n golygu fod Defaid yn gwerthu'n well na wyn tymor newydd. Wel, beth sydd wedi sbarduno'r newid yma yn y farchnad? Mae Glandon Lewis yn un o arwerthwyr y Defaid Lladd yma. Mae yna lai o ddefed ar werth ar y farchnad yn mis Ebrill y flwyddyn, does. Mae'r tymor wyna, mae bobl yn brysur, mae nhw wedi cael gwared ar ei defyd sganio, a lot o reswm eraill, a mae'r nifer yn llai beth bynnag. Ond beth ni wedi gweld wan dros gyfnod o'r lawer blwyddyn wan, eleni yn i'r eithafon iddo gwir, ydy bod y gwyliau gwahanol mae gefo'r farchnad ethnig yn cryfhau y farchnad ac yn ystod y pythefnos dwytha yma, dyn ni wedi gweld, wel, yr averages mor uchled a dyn ni wedi gweld nhw erioed. Ac heddiw er enghraifft, mae gennych chi ddewis, hynny yw, mae yna her yn y farchnad ar hyn o bryd yn does, achos mae bobl wedi wyna'n gynnar mwyn cael wyn cynnar allan ar gyfer y Pasg. Ydy'r hen Defaid a'i prisiau cystal yn dylanwadu ar hynny, lle? O, mae'n siŵr, mae yna lot o wyn, mae yna dros 500 o wyn eleni yma heddiw. Yeah. Mae yna 5,500 o hogets llynedd, a mae gennym ni rhyw 500 o'r hen hoged yma. Ydych chi'n gallu gweld wan oherwydd bod y prisiau mor deilwng am yr hen ddafad i'r farchnad ethnig, ac yn ewedig wan mae'r ŵyl Ramadan ymlaen, mae bobl yn, wel, yn ei ffeindio nhw. Mae'r ŵyl fwslemaidd Ramadan yn dechrau ar y cyntaf o Ebrill ac yn para mis. Felly, faint o wahaniaeth mae hyn yn wneud i brisiau'r farchnad? Oedd na gyfnod yn dod ti at 20 mlynedd yn ôl, lle oedd hi'n anodd cael gwarad â hyn fogan? O'r hollol, achos roeddech chi'n dweud nôl i droed y ganrif, cyn clwyd traed o'r gennym 2001, ac yn gofod gwerthu wrach 20 o ddefed a cymryd 10 pint am yr 20. Rwan, mae gennych chi ddafad o'r raddfa isel sydd werth 20 i 10 pint ar 20 y pen, ar ben ei hun rwan. Ydy'r prynwyr wedi dod ato chi yn chwilio am y Defaid yma? Ydych chi wedi mynd allan i denu nhw i farchnad y Trallwng? Rydych chi gofio, ydych chi dim ond awr lawr y briffordd fan'na, a ydych chi'n ganol Birmingham. Ac mae yna ddifrifol o lot o ddefed sy'n mynd i lladd yn yr ardal yna. Yn dweud y gwir, mae nhw sy'n dod ato ni fwy na ni ar ei hole nhw. Be di'r rhagolygon felly, ydy'r cwestiwn? Hynny yw, da ni wedi clywed am brisiau fyny i 260 yma dros yr wythnosau dwytha, y pen felly. Feder hwnna aros, hynny yw, lle mae'r bobl na'n cael gwerth allan o ddafad mor ddrud? Mae'n lwmp o bres, diolch yn dweud wrth bod ni'n ddrud, wrach mae'n ddefyd trytach na hwnna, achos mae gennych chi anferth o gorff, mae gennych chi lot o gig am y pres. I gymaru wrach a dafod fach Gymraeg sydd wedi costio 5.20. Ac fawr iawn o ddim byd ar hwnna, felly de. Ac yn y canol wedyn, mae gennym ni beth ni'n galw'r hoget, yn does? Oes. Sydd yn gallu bod bron iawn yn gig oen, ac eto sy'n gallu bod yn ddafad. Esboniwch ystyr hoget. Amser mae'r flwyddyn, naturiol mae'r oen yn codi 200. Dyna pryd mae'r cig yn dod yn mutton, felly, neu yn gyd dafad, felly de. So chi'n meddwl sy'r hoget 55-60 kilo yma yn gwneud y job yr hen ddafad na. Ond oherwydd crefydd y bobl ethnig, mae'r haid nhw gael mutton. Sef y defyd sydd wedi codi 200. Felly, mae'r crefydd sydd yn creu y tred. Yn ystod Ramadan, mae Moslemiaid yn ymprydio'n ystod golau dydd, sy'n golygu bod nhw'n cael gledd bob nos ar ôl iddi dwllu. Ac un sydd wedi bod yn prynu Defaid Lladd yma ar gyfer yr ŵyl ydy Tim Skirm. I travelled down from Buxton. I had orders for 2,000 sheep today, and I've had a problem in fulfilling all of those, but the one lot of sheep go to Holland. And I've just about completed the order there. I was about a dozen sheep short on that, but I sent springers and prime hogs there. I buy for Muslim companies throughout the year, and some of them will be going for Ramadan. Right. And you had, I noticed some were going to number 3, some were going to number 2. You've got different markets that you're catering for? Yeah, well, I was buying for 11 different customers today. It is a big challenge to find the right quality to fit the orders. But it's good to see the farmers having a good price, because without the farmers, we'd have no meat on the shelves.
Un ffarmwr sydd wedi cael masnach da iawn am ei ddefyd lladd eleni ydy Geraint Owen, fferm Sandilands, Ger Tywyn. Mae'r textils wedi bod yn lled am £150–270. So mae wedi bod yn dda iawn, a mae defyd Cymraeg wedi bod yn hitio £80–90. So mae'n lot, mae rhyw, swn i'n dweud bod 20 pent i fyny ar llynedd. Troi ar ei ben, ti'n gwybod, ydy'r prisiau yma yn ddigon i gynnal chdi o ran y gostau? Na, chdi, dim o gwbl. Chybod, mae'r bwyd defed, dim yn fyny £50 a ton. Mae'r fertiliser wedi treblu. Chybod, mae hyd yn oed pethau fel ofi bach pi. Chybod, lle oedd o'n costio oen 50 ceiniog llynedd, mae o'n 80 ceiniog lenni. Chybod, ddim yn cyfri'r diesel a'r costa rhedeg. Pob peth da chi'n twtsiad yn amaeth dim yn fyny. Chybod, mae polion ffensio bob peth. A da ni'n mynd gwybod beth i gwerth yn cynnych. Tan, oedden ni wedi gwerthio mewn rhai misoedd dan. Chybod, so Mae pring poeni, swn i'n dweud. Ynglyn â beth sy'n mynd i ddigwydd, di. Na fo. Ond cario ymlaen ydy, fel mae bob ffarmwr wedi gwneud, a wedi gweld ambell i flwyddyn. Allan ni'n gwneud ddim byd lenni, nechan. Allan chi'n newid dros nos, ond mae rhaid ni edrych sut mae pethau mynd i fod yn y dyfodol. 241, Simon Jenner, 241. Mae wedi bod yn llwyddiannus dros ben. Dwi'n meddwl bod ni wedi bod ar just 8,100 o ddefyd yma i gyd trwy dydd. O bob section felly. Yr wyn tew, yr hogets, yr hen ddefyd, y wyn stores, y cyple, y wyn llywedd, un beth o ddall. Mae'r trade wedi bod yn mwych iawn. Da ni gyfartaledd eddiwn 102 a 100 cenig, dwi'n meddwl. Mae wedi bod llwyddiannus dros ben. Mae wedi cymryd 2 awr a hanner i werthu. Just fyr o 500, dwi'n meddwl. Ond dweud hynny, mae yna 490 o lotiau wedi bod, so felly mae hynna'n esbonio fo gyd. A be mae prynwyr o'na dod? O brynwyr i'w gweld yma? Oeddwn ni oedd 15 ar un adeg yna, a hyn iawn, ambell un nhw ambell i job, felly de, wedyn fyny hanner dwsin o'r gawns gan yna. Oedd cystadleuaeth wych a tred ar y cyfan. I feddwl bod yna ddefed na o 20 pent i ddefed i 200 o bunne. Felly mae yna, fel ddes i, horses for courses, felly a mae yna jobiau gwahanol gen y bobl mae gyd amdanyn nhw felly. A beth difyr iawn am llawer iawn o'r prynwyr llai i bob pwrpas, maen nhw'n annibynnol yn dydyn nhw. Dyn nhw'n yn prynu i'r arch farchnad. Ddim prynu'r arch farchnad, maen nhw jyst angen y ddafad iawn i gael bwyd. Ac fel ddech chi'n dweud, maen nhw'n annibynnol hollol, ond maen nhw'n gystadleuol hefyd, sydd yn bwysig dros ben.